Kwnwi kwnwino hamjaklaiwi, nuklaiwi, kaijaklaiwi, sa khoroksa wngwi thangmani yagulo tabuk hwnkhe nijini hikno yakarwi, nijini aswk hamjagwi kaijakmani hikno yakarwi tabuk kubuni bwrwino naharwi tongmani koktwma sawi khwnarikha Twidu para kwtalni bukhuk Prithibi Jamatia bwsaini kokno. Phiyaba yagulo bukhuk Prithibini phone bwsai twlangwi thangkha, ang phaiwi tongo khwnano hwnwi, phiyaba sokpailiya 40 din kawi thangmani koktwma. Phiyaba yagulo sai mankha bukhuk Prithibi Jamatia bwsai kubuni bwrwino naharwi tongwi tongo nogo hwnwi. Phiyaba bukhuk Prithibi Jamatia khwnawi thangkha phone nainani hwnwi eba bwsaino tamo khe tong hwnwi nainani hwnwi thangmani yagulo bukhuk Prithibini bwkrajwk bwslano khariwi rohorkha. Phiyaba paithago sai mankha bo bwrwi naharjakno bwrwi tongo hwnwi khwnakha koktwmao. Phiyaba tabuk bo bwsaino bo thanao case rinani hwnwi bo kok sakha. Bukhuk Prithibini bwsaini mung hwnkhe Hambai Debbarma, kami hwnkhe Champanagar. Bukhuk Prithibi Jamatiani kami hwnkhe Twidu para kwtal. Nai naidi bukhuk Prithibini bwsai o bwrwi naharmani photo bo norok nukgano, tai puilani simi paithak jora khnai tongkha hwnkhe norok bukhuk Prithibi bai je bwsai kok banglaimani tai o bwrwi kok banglaimani recording rokbo norok khnanai. Nai tongdi choya kwrwi puilani simi paithak jora chini Kok TV channel bisingtwi o mangpili no. Bwrwi bo ma hwnwi ko suiba. Rw phaidi ani phone. Tamoni phone phone kes kes. Hamani hwnkhe twmali photo delete khai thang lang bo ani phone rw phaidi. Ani phone rw phaikhe ang delete khaini sama khwnaya de. Delete khai, delete khai photo. Phone rw phaidi, phone rw phaidi. Hamani nini hinde wasok tongla buini phone no lachiya. Walai bo lab kwrwi. Ang bo nini bai walai bo lab kwrwi, walai bo lab kwrwi. Hapano ani phone rw phaidi. Ang nwng bai walaini naiya, nono nani bo naiya. Ano ani phone rw phaidi. Ang phone thaisa ma khe wngjago. Ang rw phainai sai tongo. Nwng photo delete khaidi, photo khaidi, kwtal kwtal sai tongo. Tani ang nono phone rw phaidi sai tongo, ang photo delete khainai, phone bo mangwi photo delete khainai sama khwnaya. Hwnkhe nwng phone naiya sini, phone naiya sini khe nwng nini photo ni, nini o je photo upload khaimani buisa nuk tongma sina. Hwnkhe ani phone aswk dini kwrwi wng tongma khe? Ha? Hwnkhe nwng khwna rw phaidi ko, daiti photo aswk bui bai nukjak kiri khe ba khwna rw phaidi. Phatsa ang ba ani phone nang tongo. Ang sakno nini phone ang phalwi ang tamo no. Nwng tani phalbo nwng ani phone hi siya de, nini phone ya hi nwng chongya de swkang sani nwng. Ha? Nwng lachiya de buini phone no phalwi kisa pho nini mwkhango lachi kwrwi, kisa pho kali kwrwi. Kwrwi. Swijat. Nwng mano papa ani mani he chongwi de phalang twma bono. Ang nini ang babu paire phone phang kha do. Rw phaidi ani phone. Ang man paire phone ni sajo. Rw phaisidi ko hwnkhe ba, rw phaisidi ko. Phone rw phai phuru ang delete khainai sama khwnai, ang le nono bwswk din naising tongnai bo. Nwng ba 40 din se kai tong ha ble, ani phone tlang thangmani taksa se rw phaiya ble. Ang kok khna di nwng ang kwchang kwchang photo delete. Oho nwng ba ang kwchang kwchang kok sai tong phuru ani phone rw phaidi. Ang teisa khe ma jolenai, aphuru khe ang ma okhoknai. Sai tongo, ang joliya ko swkang ani phone rw phaidi. Photo delete khai di ako. Phone swkang rw phaigra di. Ha, phone rw phaiya sa ang delete khaiya sama khwnaya de. Kok bujiya tang di. Nwng se kok bujiya tang di. Aro buini phone tlang thang te. Khna di nini ang cheng thang de nwng problem ang bai simo nwng bo bai problem ba. Oho, twmani ani phone rw phaidi. Ani phone rw phaidi. Nirok kwnwi kwnwi bagwi ang problem wngo. Ani phone rw phaidi. Khna di. Twma khna di. Ang se bono bo ran na ba. Je pho wngthung ani phone rw phaidi. Yapha kaisa bai de khoroma, ha? Yapha kaisa bai yapha de khoroma. Yapha kainwi nangna ble, yapha khoroni. Yapha kainwi nangna ble, yapha khoroni. Rw phaidi ani phone. Chwla soyale bwrwi bo. Chwla soy, bwrwi soyale chwla bo soi rw maya. Are nini o kok rok san thang ang tang mano asuk bai thang ya ya mano. Rw phaidi ani phone. Aro bahai. Twmani lwi ni khai thang lang ba ang ani phone maya sa khaio. Mwtai pho se phai thang, mwtai pho se phai delete khai phai di hu thang ha pho se ang ani phone maya sa khaio. Bo nwpha somprai pho khai phai thang, photo delete khai di hu pai thang ha pho se ang khaio, ani phone ma khe se ang khaino sa hana bole non ba tei koi bar sanai ang koi kok no koi bar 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 sa muchungya. Rw phai di phone. Aro buini phone na tei ba swijat, swini khanai. Nok phalwi pho di nwng pai rw phai ang samaya nini jaga phal de pai rw phai, nini nok phalwi de pai rw phai ang samayo. Ano ani phone si rw phai de. Pai hana ble aske se nwng bo ani manwi rok phai di, ang nini manwi rwnai. Hwnkhe wng hana ble. Ina amo si problem no, bo tam problem tamo. Tama problem? Nwng khe ang bo si problem, phone no tani tilango nang ba, ha? Nwng ano se hajak ya, phone no tani hajak, phone no tani tilang, ani phone no rw phai de. Tam phone no tara phai na kha ba? Ani phone rw phai di. Nwng ano je kono ani photo rw di. Ang je sino phone rw tongnai, ani phone se rw phai de. Nwng ulta case khainai bo bai. Oh, khaidi, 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 khaidi. Ja, de, khaidi. I don't care. Nirok case de khai tong, case khaiya de tong, I don't care. Nwng si nirok kwnwi si ulta soroi rojanai kho dal bwtwi nung ma tongo le koi. Aro buino ano si ulta case khainai. Nirok ano case khaidi ang tei case hajar, ang hajar rw ang tei sathok phiga aske. Nini mungsa kok de chajak tong tongmo, nini ba thung dala mang si ble. Phone rw phai di ani. Bo se ano don kiroi tong te ma le kaham ma khai te good bai bwsa wasa raja khai te. Bo le ano don kiroi tong te la swinal bwsa. Taksa se phone recharge le khai se na te maya ko swinal bwsa ni khana ani phone rw phai di aro ni photo rok kaisa mung kwmana. Tabang sai tong. Are nini phone rw phainai photo delete khai rwdi buji kha. Phone rw phai de, rw phai phuru khainai sakana ble. Khai rwdi, Riya Jamatia, Prithibi Jamatia, Monjona Jamatia khai rwdi. Je phang thung, ano ani phone si rw phai di. Aro bo ba. Raheli Jamatia, Raheli Kaipeng, Hambai Debbarma, borok kwnwi tapa tap khaiyo, hisi dai ne kho. O photo kwrwi khe kwbang laijak no si. Tama sai tong, omo chwla kaijak bwsa gwnang si, o bwrwi sikla kaijak hin situ twisa saka hajagwi hin si danai kho. To swinal jat, nwng lachiya, ang lachiya, swinal jat. Je lachiya la hai khe sai tong nang swinal. Nwng lachima kwrwi nini mwkhang kali kwrwi swinal jat, lachiya kho de de. Hamani lachiya. O swinal jat, ani bwsai sai nama khe, swinal, ani bwsai sai nama khe. Swinal jat, chutli jat, lachiya khore no, buiba amo hai bwsa, bwhwi bwsa gwnang hi sikhe ba kate bile, nwng tani kate rwngli ang, kate nwngli majak liya de nini bangwi swinal jat, nwng pengjak liya de. Ha? Hingke ani phone rw phai di, sa hana bile nono haini no, nwng bono nangwi pho bo nini bwhwi hana bile, haini bangwi ang post khaio. O bwrwi si, o, pa, oka tongra khani boss ano, o. Lachiya de si de, lachiya kho de. Ha langmani, mwkhang se nai, mwkhang. Bukhuk se nai di, bukhuk. Lachiya. Bihiya bwrwi. O bwrwi bo ang khai ma wngnai. O chwla no nai khe. Ang haini bagwi no, hoi goodbye, hoi goodbye sina bwsa khna di. Ang ani life no, ang tabo ani life no, ani uansukmani ang successful khaini bagwi no, ang tabo nwng bai kak sinai ani phone rw phai di. Sa hana ble ang, nwng hai chwla no nangyo ang, aswk bwrwi lu, aswk goodbye bwsa rok no. To de haini ani phone rw phai de. Ang tei mungsa nangyo, nwng jen phone nai tong de. Ani phone rw phai de. O, nwng sobo jabardasti khai, chulta ja, nwng sana ni nogo tilang ble musuk ja. Musuk ja. Ore khaisidi, khaisidi, soina ja, khaisidi, khaidi. Khaidi ni case khaidi ang sa sa. Soina ja. O chulta ja, nwng tilang ya ka saba thang mana. Nini kok bahai ha ka sani song tong musuk ja. Bwsa ma ra khor sui ja. Jabardasti, no seba case rwnai ho, musuk ja. Seba ano ang de nini nogo jaga silang tama, ang saichung saichung chwla tilangwi bwrwi ba chwla nok jaga sigwi na ble, musuk ja. Chwla tilangwi bwrwi, bwrwi jaga sigwi na ble. O suinal bo ta hai mwnwi tonggra di. Dorka. Nirok case rwlai di. Nirok case rwlai di, ang tei chajago. Nini de case. Nini am babu sana 18 bosor kai, phoro jabardasti kai rwmani. 18 bosor kaya kho, nwng ma nwpha, nono ma bwsa bwrwi, namo nahar rokha, musuk ja, sui ja. Wngkha bwsa nini nogo. Chota ja. Suinal bwsa. Rw phai di phone. Ani saimai ma tong, nini nogo. Ang tei masa tong, o chutta nwng bai kok sai lab kwrwi suina bwsa, mada chut, chutta ja, nwng mano khoi di chutta ja, suina bwsa. Kak khai nam tong kok sai lab kwrwi. Hamani bwrwi le kopor wngna thana. Photo no bas khali thana. Phone rw phai di. Wngkha ang tei kaisa khai di ono. Tei kaisa khai nai to ho. Ani photo, ani phone rw phai di. Tei kaisa khai ho. Tamo? Tei kaisa khai ho, ani photo rw phai di. Photo delete khai di. Ani phone rw phai di.